Patutshivua ku tshikondo tshia Charles Mbuya Mukuabumba, bantu bavua bamba ne, kalasa ke bubanji. Bantu kulonga ne kumana kalasa, Charles Mbuya kufua, nansha kalasa kutupa bubanji. Lelu eu tukadi tumvua mu njila basodia mfualansa mfualanga anyi kalasa ka tshianana anu bulaku tshia nsongu katumona. Pa bidi bitangila muakulu wa kulongesha nawu bana kalasa mu Kasaï, kamuena kabidi pa kuelela mpata to. Ku lumue luseke, bidi bikengela bulongolodi bupiabupia. Mu bulongolodi ebu, tudi ne tshia kutungunuka ne dilongesha bana miakulu minene ya benyi, kubalongesha Mfualansa mimpe pamue ne Tshingeleshi tshilenga bua katulu kubapangishisha mua kumanya bidi bipitakana pambelu pa ditunga. Ku lunga luseke, tudi nangananga ne tshia kututshiluba mushinga mu difuka dia mpolokalama mipiamipia munda mua bilongeshilu bia miakulu isatu. Mfualansa Tshingeleshi Tshiluba Mfualansa Tshiluba Tshingeleshi Tshingeleshi Mfualansa Tshiluba Tshingeleshi Tshiluba Mfualansa Tshiluba Mfualansa Tshingeleshi Tshiluba Tshingeleshi Mfualansa. Pa bidi bitangila ntina wa kalasa mu ditungunuja dia bantu kumpala, bidi bikengela nkudimuku ya tshikuma. Nkudimuinu wa kumpala mu nkubilu wetu. Mu nkubilu wetu wa bumuntu mutshidi muomu mibelu mikuabu idi itupangishisha kukolesha meji bua kuasa ditunga didi mua kulengelela bantu. Tshilejelu, padi muana uledibua pa muaba, Badi bamubela kudi bakulumpa ne, Buloba ebu tudi babusangana buenza bu mudibu nunku. Bua kubenga kubutuka panu, londa muyaya bantu bonso. Tshitunji katshitu tshipita nshingu bule. Kuambudi makaya pa tshiadi tshianana udi mufuane mua kutshiampakana muaba eu. Bawetu, bualu butudi bajukila mu tshialu budi nangananga bua kudimuija balongi. Bionso bidi bantu babikila meyi ne mikandu, bavua babifuikakaja kudi bantu ba mesu, bianza ne makasa abidi bu tuetu. Tudi mua kubenga mua kuambulula muambamba badianjila. Tudi mua kukupula mishonyi ya kale. Kakuena tshidi tshitukandika ku difukila yetu ngenyi to. Tudi bietu mua kuamba diyi. Tudi petu mua kulunga dikasa dipiadipia didi bantu mua kulonda. Bavua bashiya meyi ne mikandu ki mbatupita ku bumuntu to, bavua anu mutudi emu. Nkudimuinu muibidi wa dituangaja mayisha a kalasa ne majinga a ditunga. Tuetu bangate tshilejilu tshia Amerika ne Canada, matunga abidi atudi batentekela bidimu ne bidimu, bu kamuyi muikalamu tulasa tua nsongo, lungenyi ludi nalu bantu lelu luvua mua kuluila kunyi? Bu baludiki ba matunga kabayi batuangaja bilenga malongesha a kutabaja nawu meji a bana, banganyi bavua mua kumanya mua kukuata mudimu ne kukokesha majinga a matanda adi afula ne abambula biamu mu Amerika muonso emu? Bu kabuyi bua bilongeshelu biakane, matunga kaavua mua kutanta anyi nansha kunema. Mbulamatadi kena mua kulengulula mianda idi mua kupetesha balongi lungenyi. Mbulamatadi kena mua kulekelela panshi bulongolodi budi mua kubueja bubanji ne lupandu mu ditunga. Kuakaja bulongolodi bua tulasa ne mikanda mu Tshiluba, mu Mfualansa, mu Tshingeleshi ke kuasa ditunga didi mua kulengelela bantu lelu ne maloba. Nkudimuinu muisatu, Kulongesha ne kulonga mu Tshiluba. Kufunda ne kulongesha mu Tshiluba ki nkuambulula anu mianda ya bankambua to, ki nkupinguluka tshianyima ku malu akadi malala mafua majimina kashidi to. Mvita ya bafuki ba mamanya padibu bafunda mu Tshiluba idi ya kutangija lungenyi lua balongi kumpala tshintu tshikuabu to. Bawetu, balayi bungi butudi ebu. Balayi mapoloma mulongulongo. Katuena mua kushala tuambulula mu mikanda ya tshiluba anu nsumuinu ne mianu ya bankambua to. Bintu bikadi bantu bateleja misangu ne misangu, bapungila kakuyi kabidi ntina mena wa kubiteleja. Bintu bidi kabitshiyi kabidi ne mushinga ku mesu a bana badi baledibua lelu. Bintu bidi kabiyi mua kutukuatshisha mu mvita idi itutonda katataka. Patudi tulonga mu Tshiluba luendu lua ba-Flamands, bena Italie, ba-Dutch, bena Nippo, Bangeleshi ne bena China, tshipatshila tshietu ki ntshia kukandika muntu kufunda anyi kuakula miakulu ya benyi to. Patudi tukungija mu Tshiluba mamanya makulumpa ne nteknoloji minene ya tshikondo tshietu, dijinga dietu ki ndia kusaka bateleji ba Tshiluba ku diambulula dia bionso ebi to. Tshitudi tukengela tshidi tshia kumvuija bateleji ba Tshiluba, nansha badi kabayi bumvua miakulu ya benyi, mfuminu, ndedi ne ndelanganyi ya imue ngenzelu minene ya buena anu. Bena ditunga dia Kongu badi kabidi ne tshia kumanya kenzela ka malu onso aa. Patudi tunua mayi bua kutalaja muminu, tuikala tudiebeja kudi mutu wa musulu. Kulongesha ne kulonga mu ndimi ya benyi, bintu bibidi ebi bidi bitupumbisha kuteya ne kusulula mateyi onso adi masokoka mu bilongedi. Mu dianyi dimona, anu mpolokalama mipiamipia ya malongesha mafidibua mu Tshiluba ke idi mifuane mua kupetesha misumba ya bilembi bia balongi menji a kutapa nawu ngenyi yonso idi mu mikanda ne kuyitula mitu, muomumue ne kupia luonji lua kufula mamanya ne kuafunyina mpala, kudiebeja nkonko ya nsongo ne kukupula mikalu itu itatakajangana ne ishikijangana mioyo mu miakulu ya benyi. Mu mikanda yetu yonso, tudi badieyeka bujitu bua kumvuija mfuminu wa bimue bienzedi kumue ne bimue biamu bidi bantu bashintakajangana nabi mikenji lelu. Ngenyi mikulu kayi ivua tshisamba ne tshisamba tshisakidila mu luendu elu? Bakebuludi kayi bavua bakumbajija mamanya bua kuondola nkoka munene udi muvua kutupumuna tuetu bonso mu tshikondo tshia bimuangalaji bia ngumu tshidi bantu babikila tshikondo tshia ntekumuji? Dijinga dietu didi dia kutabaja mesu a balongi patshidibu ne mabela pa ludimi, kubatabaja ne patshiatshi ponso bua bobu kulonga mua kudikuatshila mudimu pamutu pa kushala bakuatshila njila bualu anyi batekemena diambuluisha kudi bena lusa. Kuangatshila ku katataka, dilongesha dionso dia nsongo didi ne tshia kukobolola mikiya itu ipepeja meji a ku metu ne itamba kukukuila meji a ku babende. Dikobolola dionso dia nsongo didi ne tshia kutula lufuila lua mulawu ludi kaluyi luamba kudi lululuila, lufuila lutudi badinyingila pambidi katutshimonyi mua kupuyakana biakane. Pawajikija kubala mikanda yetu, kusakuidi kabidi nsampu to, kufubididi kabidi mu tulumbulumbu tua ebi ne biabia to. Wewe mushikuluja biakane tshitudi tuipata, muoyo wa bulobo kumue ne nyuma wa disasakata nebitemesha mudilu munda muebe. Mu dilala ne mu dibika diebe, kuakudiebeja kabidi tshintu kayi tshidi bantu mua kuenza anyi tshintu kayi tshidibu mua kupanga mua kuenza. Dijinga diebe dia kudisungidila nedikupishe bukokeshi bua kutamba mapumbisha ne mikalu yonso. Bionso bindi mulonde katshia ku ntuadijilu too ne mpindieu kabitshiena kabidi malu a fuintshifuintshi mu ndimi minene ya mamanya to. Kadi bua tshinyi anu lelu eu tukadi tubiumvua? Bua bualu kayi katuena tubiambilangana mu miakulu yetu? Tuetu badi bakuma dikasa ku tshimuangi tudi ne bujitu bunene pa makaya etu, bujitu bua kufikisha lumu luimpe ku matshi a bantu. Tuakushisha kumanya mpindieu tshipapa ngandu bulobu anu mayi muula. Dimanya ke bukalenge bua kudiakuila ne kuakuila bantu. Matunga adi abondakaja mamanya ke adi abondakaja lupetu. Badi ne lupetu ke badi ne makanda a kusama bulobu, kutapa ne kukuata. Matunga adi mapanga kantu ku bianza kaena mua kudisungila to, bualu bupela ntufu. Nenku tudi mua kupa bilembi bietu bionso lumbandi bua kela kabu katue. Dikasa diabu ke didi dituludika. Mudimu wabu ke mpokolo wetu wa mayi. Mabika Kalanda ukavua muamba bionso ebi kale. Tshiamalenga Ntumba ukadi muambulula mukana kuuma. Lelu tudi eu ki ntshikondo tshia kuambulula kabidi to, ntshikondo tshia kumvuija bana ba bena Kongo bonso basanga ntengu ne ntengu ne, miakulu anyi mamanya a bende atudi tusankila lelu adi afukibua kudi bantu ba mesu, bianza ne makasa abidi bu tuetu. Maloba kadibueji, kuatayi tutshi, bangayi kufunda mu miakulu yetu, nansha kandambu kamue tshianana ka bionso binudi bamanye. Nenukema nuenu nkayenu muandamuka mpala wa ditunga. Musuminyina katu wabula. Suminyina wakuatshila lunzenze. Kukuata lunzenze ke tshidi bisamba bionso bikeba bufuku ne munya. Wasenga kanku, wasenga mbuyi. Kakuena muana ukena muanebe. Pikala bitudi tufunda ebi ne mushinga, bakuabu badi mua kubitentulula mu tshisawudi, mu dingala, mu tshikongu ne mu miakulu mikuabu.